Dhammacakkappavattanasutta. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana-nāmake migarāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ Sahampatināmakena mahābrahmena yācito. Catusaccaṃ pakāsanto lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migarāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi.